Ay guys, ako pala din Aying YouTube channel. Sana po kayo po masawa, suporta sa akin. Iwa ko pala guys ay pipino. Yan guys, kain ko gabi yan guys, pero abuti ko lang umaga. Yun guys. Yan naiwa ko pipino guys, masarap yan guys. Tapos guys, dapat guys, dandaan tayo iwa pipino te. Tusatan tayo, tusat. Yan guys. Lagay ko dyan guys sa suka, ay patis, tapos sugar. Yun lang lagay ko dyan guys. Kain ko gabi guys. Tapos guys, dandaan lang iwa guys. Ate guys, masusat tayo guys. Mo guys. Iwa ko guys. Tandaan ako dyan guys. Tandahan. Ate guys, masusatan ako dyan guys. Yan guys, masarap na pipino guys. Sa robo aking magulang. Sa robo. Yan, iwa ko guys. Iwa ko. Ko guys. Tapos kakainin ko gabi. Tapos ko punta live nanay. Live. Punta pa ko live nanay. Tapos ko kain pipino. Yan. Iwa ko guys. Iwa. Dahan-dahan iwa. Hindi tayo susat. Tapos ko iwa guys, lagay ko na patis, tapos sugar, tapos punta na ako patukok. Doon ako kain. Gabi talaga guys, gabi. Yan guys. Nayo lang ako record guys ate, Nayo lang ako record ate matulog, busy ako gabi. Yan guys. Yan guys, Dandahan tayo maiwa guys. Dandahan. Hindi tayo susatan. Yan, galing ko dyan guys, iwa. Sana iwa. Pwede na guys, Yan mo guys. Focus ako dyan guys, focus. Yan mo guys, galing ko tayo iwa guys, Sana Yan kain ko guys, pipino. Pipino kain ko dyan guys. Masarap pati aluin na pipino, aluin patis, sugar. Yun. Malapit na tapos yan guys. Isa na lang. Usap ko pa aking mother dyan. Yan guys. Ay, naku. Yan guys, iwa lang ako dyan guys. Iwa. Maliit-liitan natin mahirap madali hindi madali ubos. Masarap pati yan guys, pipino. Pipino talaga guys, masarap. Yan kain ko gabi guys, gabi. Pipino. Tapos ko kain naman ako pipino. Tapos kain pipino, punta na ko room ko, tapos punta na rin ako nanay. Live nanay. Palangga ko yung nanay ko. Yan guys, palat naman ako guys. Palat to. Iwa-iwain ko naman guys, iwain. Pipino. Dalawa pipino ko guys, dalawa. Iwain ko lang guys. Hindi madali ubos, diba? Yan guys. Masarap pati pipino guys. Pipino po. Masarap. Sarap kainin. Gabi. Ilang natin makita ko rep. Yan na naman marinda ko gabi. Marinda.
Gabi po merinda. Yan natin maili ko guys, hindi pa ako antok guys, manood ako YouTube, tapos punta rin ako live nanay, live pa. Punta ko nanay live niya, live, yun. Doon ako tambay. Tapos kape-kape lang ako, tapos kain-kain, yun. Yun guys. Yun guys, so, galing ko iwa yan guys. Sana guys, kung kayo po masawa, support sa akin guys sa YouTube channel ko guys. Gagawin ko lahat ng best ko guys. Promise guys. Tagal ko na parap yan guys. YouTube channel. Yan guys, so, dahan-dahan lang ako na guys. Dahan-dahan. Hindi iwa kamay. Yan guys. Hirapan ako guys, so. Ganyan, iwa-iwa, pipino. Buntik ka sana. Memang galing ko dyan. Galing ako iwa. Mali-mali pa ako guys. Mali-mali pa ako iwa guys. Sama ko laman. Ini mo mukha ko guys. Tawa-tawa lang. Yan guys, oh. Buntik na sana. Yan guys. Malapit ako tapos yan guys. Dalawa na lang yun eh. Tapos na. Pwede na kainin. Pasok na wato. Diba? Doon ko kain na ko guys. Maninda ko gabi. Yan. Doon ko tikain watok ko. Gawa ko pakain. Kung ano pa man. Yan. Dalhin ko yung watok ko guys. Dalhin po. Dalhin ba? Yung watok ko. Doon ko siya kainin. Watok ko. Tapos, punta rin ako live, nanay. Live po, YouTube channel, nanay. Puntahan ko. Yun, doon ko siya kainin. Gawa ko pakain. Yan. Yan guys, iwa-iwa. Diba? Galing ko dyan guys. Iwa-iwa lang. Galing. Layo lang yan guys. Iwa-iwa guys. Layo lang yan. Guys. Iwa-iwa guys. Iwa-iwa pakain. Pipino yan guys. Pipino. Yan guys. Malapit ako tapos yan guys. Isa na lang guys. Iwa ko na pipino. Pawisan ako dyan guys Yan na guys yan na. Pipino ko. Malapit na tapos. Lagay ko na patis. Yan guys. Lagay ko patis. Sugar. Yan. Lagay ko na patis guys. Diba? Lagay ko patis. Tapos sugar. Yun ko na kakainin room ko. Wato ko. Tapos lagay ko sugar. Halo-haluin. Tapos lagay ko patis. Yan, tamihan ko patis guys. Tapos sugar. Putasan ko muna sugar guys. Putasan ko sugar. Sugar po. Yan guys.
Dapat guys, tandaan tayo, iwa-iwa guys ha. Iwas tayo sustat. Hilap pangkitin. Hilap pangkitin. Yan guys. Dandahan lang. Hindi mahiwa kamay. Yan guys. Dandahan ko lang guys. Iwa kamay ko guys. Ikado. Lagay ko sugar pakain ko guys. Yan. Lagay ko po. Yan. Lagay ko na pakain ko. Pipino. Yan. Tapos, kainin ko na aking wato. Dalhin ko na aking wato guys. Atamihan ko sugar guys. Masapati atamihan. Atamihan. Tapos na. Kain tayo guys. Gandang gabi, nanay. Gandang gabi, followers. Ingat kayo lahat.